eranu vechji, a maiò parte. Dunque, cù u turisimu e cose sò cambiate, pianu pianu, è ci hè statu un pocu d'attività, à partesi da l'annate 60, è tutti l'anni hè crisciutu pianu pianu, è face chì si sò sviluppati dui o trè cummerci, è po quattru o cinque, d'estate, è a pupulazione, avà, si pò dì, l'invernu ci hè una vintina di persone, ma pà a maiò parte giovani, attivi. È à tempu, u paese chì ùn avia assolutamente nulla, nò, ùn c'era micca strada, po, è ancu avà, ma ùn c'era nè l'elettricità, nè l'acqua, in paese, ùn c'eranu micca i puntoni pà accustà e barche, ùn c'era nulla, nò. È e cose si sò messe in piazza à partesi da, ùn hè micca assai, di l'annate 80. In 80 l'elettricità hè stata brancata, in 82 l'adduzione d'acqua, è po pianu pianu.